Äpple. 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 Hev. Hage. Hev. Hage. Hev. Hage. Hev. Hage. Lea. Lærer. Lea. Lærer. Lea. Lærer. Lea. Lærer. Mye. Maur. Mye. Maur. Mye. Maur. Mye. Maur. Ko. Ku. Ko. Ku. Ko. Ku. Ko. Ku. Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Svin. Gris. Hold. Beholde. Hold. Beholde. Hold. Beholde. Hold. Beholde. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Mus. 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 Løve. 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 Äpple. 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 Hev. Hage. Hev. Hage. Lea. Lærer. Lea. Lærer. Mye. Maur. Mye. Maur. Ko. Ku. Ko. Ku. Svin. Gris. Svin. Gris. Hold. Beholde. Hold. Beholde. Bær. Bjørn. Bær. Bjørn. Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Kat. Katt. Kat. Katt. Kat. Katt. Kat. Katt. Kanin. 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 Frø. Frosk. Frø. Frosk. Frø. Frosk.
frø frosk hest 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 vred sint vred sint vred sint vred sint hun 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 su dyrehage su dyrehage su dyrehage su dyrehage u klokke u klokke u klokke u klokke dør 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 rev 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 kat katt kat katt kanin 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 frø frosk frø frosk hest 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 vred sint vred sint hun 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 su dyrehage su dyrehage u klokke u klokke dør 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 klasseværelse klasserommet klasseværelse klasserommet klasseværelse klasserommet klasseværelse klasserommet stol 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 etage gulv etage gulv etage gulv etage gulv lektie leksa lektie leksa lektie leksa lektie leksa bestil bok bestil bok bestil bok bestil bok venn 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 skrivebord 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 krit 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 krit
Krit. Grit. Krit. Grit. Blomst. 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 Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Lem. Kropp. Klasseværelse. Klasserommet. Klasseværelse. Klasserommet. Stol. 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 Etage. Gulv. Etage. Gulv. Lektie. Lekse. Lektie. Lekse. Bestil. Bok. Bestil. Bok. Venn. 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 Skrivebord. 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 Krit. Grit. Krit. Grit. Blomst. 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 Lem. Kropp. Lem. Kropp. Hånd. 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 Ansikt. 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 Øre. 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 Øy. Øye. Øy. Øye. Øy. Øye. Øy. Øye. Nese. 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 Mun. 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 Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Fod. Fot. Hals. Nakke. Hals. Nakke. Hals. Nakke. Hals. Nakke. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Mad. Mat. Kylling. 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 Hånd. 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 Ansikt. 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 Øre. Øre.
Øre. Øre. Øy. Øye. Øy. Øye. Nese. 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 Munn. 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 Fod. Fot. Fod. Fot. Hals. Nakke. Hals. Nakke. Mad. Mat. Mad. Mat. Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Brød. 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 Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Vand. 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 Mælk. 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 Fisk. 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 Bøf. Stor fekjøtt. Bøf. Stor fekjøtt. Brød. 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 Kartoffel. Potet. Kartoffel. Potet. Slik. Sukkertøy. Slik. Sukkertøy. Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. Syltetøy. Marmelade. Syltetøy. Vand. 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 Mælk. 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 Mælk.
Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vært. Vær godt. Vært. Vær godt. Vært. Vær godt. Vært. Se. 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 Gå. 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 Fortæl. Fortælle. Fortæl. Fortælle. Fortæl. Fortælle. Fortæl. Fortælle. Smuk. Ganske. Smuk. Ganske. Smuk. Ganske. Smuk. Ganske. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Komme. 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 Stå. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vært. Vær godt. Vært. Se. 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 Gå. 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 Fortæl. Fortælle. Fortæl. Fortælle. Smuk. Ganske. Smuk. Ganske. Lyt. Lytte. Lyt. Lytte. Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Se. Holde øje. Se. Holde øje. Se. Holde øje. Se. Efterår. Falde. Efterår. Falde. Efterår. Falde.
Efterår. Falle. Sæd. Sitte. Sæd. Sitte. Sæd. Sitte. Sæd. Sitte. Opkald. Anrop. Opkald. Anrop. Opkald. Anrop. Opkald. Anrop. Sted. Støke. Sted. Støke. Sted. Støke. Sted. Støke. Leo. Gjøre. Leo. Gjøre. Leo. Gjøre. Leo. Gjøre. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Tå. Ha. Ben. Bein. Ben. Bein. Ben. Bein. Ben. Bein. Hjelp. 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 Si. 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 Holde øje. Se. Holde øje. Se. Efterår. Falle. Efterår. Falle. Sæd. Sitte. Sæd. Sitte. Opkald. Anrop. Opkald. Anrop. Sted. Støke. Sted. Støke. Leo. Gjøre. Leo. Gjøre. Tå. Ha. Tå. Ha. Ben. Bein. Ben. Bein. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Koge. Kuk op. Koge. Kuk op. Koge. Kuk op. Koge. Kuk op. Løb. Løpe. Løb. Løpe. Løb. Løpe. Løb. Løpe. Spille. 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 Skære. Kutte opp. Skære. Kutte opp. Skære. Kutte opp. Skære. Kutte opp. Skri. Gråte. Skri. Gråte.
Skri. Gråte. Skri. Gråte. Hoppe. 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 Syn. Synge. Syn. Synge. Syn. Synge. Syn. Synge. Købe. Kjøpe. Købe. Kjøpe. Terninger. Terning. Terninger. Terning. Vil have. Vil. Vil have. Vil. Koge. Kuk op. Koge. Kuk op. Løb. Løpe. Løb. Løpe. Spille. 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 Skære. Kutte opp. Skære. Kutte opp. Skri. Gråte. Skri. Gråte. Hoppe. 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 Syn. Synge. Syn. Synge. Takke. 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 Have på. Ha på. Have på. Ha på. Have på. Ha på. Have på. Ha på. Vente. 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 Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Overskyde. Skyet. Overskyde. Skyet. Overskyde. Skyet. Overskyde. Skyet. Dans. Danse. Dans. Danse. Dans. Danse. Dans. Danse. Vask. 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 Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Tegne. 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 Svømme. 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 Takke. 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 Have på. Ha på. Have på. Ha på. Vente. Vente.
Vente. Vente. Fangst. Å fange. Fangst. Å fange. Overskyet. Skyet. Overskyet. Skyet. Dans. Danse. Dans. Danse. Vask. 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 Hold op. Stoppe. Hold op. Stoppe. Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. Etter. Efter. Etter. Efter. Etter. Efter. Etter. Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Lilla. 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 Ved. Av. Ved. Av. Ved. Av. Ved. Av. Tidlig. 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 Bene. Slips. Bene. Slips. Bene. Slips. Bene. Slips. Ud. Ute. Ud. Ute. Ud. Ute. Ud. Ute. På. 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 Efter. Etter. Efter. Etter. Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Lilla. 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 Ved. Av. Ved. Av. Tidlig. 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 Bene. Slips. Bene. Slips. Ud. Ute. Ud. Ute. På. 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 På.
Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Kold. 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 Stor. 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 Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Tør. Tørke. Godt. Flink. Godt. Flink. Godt. Flink. Godt. Flink. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Synes godt om. Som. Synes godt om. Som. Direkte. Bo. Direkte. Bo. Meget. Vældig. Meget. Vældig. Kold. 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 Stor. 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 Tør. Tørke. Tør. Tørke. Godt. Flink. Godt. Flink. Igen. En gang til. Igen. En gang til. Til stede. Nåværende. Til stede. Nåværende. Snavset. Skitten. Snavset. Skitten. Lille. Liten. Lille. Liten. Lille. Liten. Lille. Liten. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Dårlig. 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 Dårlig.
Dårlig. Dårlig. Alene. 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 Nu. Nå. Nu. Nå. Nu. Nå. Nu. Nå. Ren. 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 I. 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 Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Sød. Søt. Sød. Søt. Sød. Søt. Sød. Søt. Lille. Liten. Lille. Liten. Fedt nok. Kul. Fedt nok. Kul. Hurtig. Rask. Hurtig. Rask. Dårlig. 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 Alene. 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 Nu. Nå. Nu. Nå. Ren. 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 I. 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 Trist. Lei seg. Trist. Lei seg. Sød. Søt. Sød. Søt. Lett. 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 Kort. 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 Høy. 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 Bliv. Oppholde seg. Bliv. Oppholde seg. Bliv. Oppholde seg. Bliv. Oppholde seg. Ung. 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 Bevæge sig. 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 Lang. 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 Langsom. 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 Langsom.
Langsom. Langsom. Langsom. Langsom. Gul. Gull. Gul. Gull. Gul. Gull. Gul. Gull. Fattig. Fattige. Fattig. Fattige. Fattig. Fattige. Fattig. Fattige. Lett. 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 Kort. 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 Høy. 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 Bliv. Oppholde seg. Bliv. Oppholde seg. Ung. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. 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 Gul. Gull. Gul. Gull. Fattig. Fattige. Fattig. Fattige. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Hed. Varmt. Gammel. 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 Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Grøn. Grønn. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Sort. Svart. Grå. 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 Blå. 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 Farve. Farge. Farve. Farge. Farve. Farge. Farve. Farge. Dyr. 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 Ged. Geit. Ged. Geit. Ged. Geit. Ged. Geit. Bryst. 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 Hed. Varmt. Hed. Varmt. Gammel. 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 Grøn. Grønn.
grøn, grøn, sort, svart, sort, svart, grå, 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 blå, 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 farve, farge, farve, farge, dyr, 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 ged, geit, ged, geit, bryst, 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 elefant, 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 slang, slange, slang, slange, slang, slange, slang, slange, delfin, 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 an, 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 våd, våt, våd, våt, våd, våt, våd, våt, lav, love, lav, love, lav, love, lav, love, skulder, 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 tann, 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 knä, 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 albu, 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 elefant, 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 slang, slange, slang, slange, delfin, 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 an, an, våd, våt, våd, våt, lav, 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 skulder, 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 tann, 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 knä, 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 albu, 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 albu,
to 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 tommelfinger tommel tommelfinger tommel tommelfinger tommel tommelfinger tommel tilbage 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 mave mage mave mage mave mage mave mage tandlæge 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 læge doktor læge doktor læge doktor læge doktor amme sykepleier amme sykepleier amme sykepleier amme sykepleier politimann politibetjent politimann politibetjent politimann politibetjent politimann politibetjent brandmann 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 bund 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 to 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 tommelfinger tommel tommelfinger tommel tilbage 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 mave mage mave mage tandlæge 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 læge doktor læge doktor amme sykepleier amme sykepleier politimann politibetjent politimann politibetjent brandmann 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 bund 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 familie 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 farfar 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 bedstemor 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 forældre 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 forældre
Forældre. Forældre. Mor. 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 Far. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Forældre. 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 Mor. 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 Far. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Notesbog. Notesbok. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Pinalhus. Blyant tilfelle. Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Lineal. Harsket. Lineal. Harsket. Lineal. Harsket. Lineal. Harsket. Lim. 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 Lim.
Lim. Lim. Lim. Lim. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Neveu. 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 Notesbog. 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 Penalhus. Blyant tilfelle. Penalhus. Blyant tilfelle. Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. Viskelær. Viskeleder. Viskelær. Lineal. Hersker. Lineal. Hersker. Lim. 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 Morgenmad. Frokost. Morgenmad. Frokost. Frokost. Lunch. Frokost. Lunch. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Plade. Tallerken. Gaffel. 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 Kniv. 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 Grønsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Grønnsag. Grønnsak. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Svinekød. Svinekjøtt. Tøy. Klær. Tøy. Klær. Tøy. Klær. Tøy. Klær. Ståle. Støvler. Ståle. Støvler. Ståle. Støvler. Ståle. Støvler. Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Nederdel. Skjørt. Aftensmad. Middag. Aftensmad. Middag. Køkken. Kjøkken. Køkken. Kjøkken. Plade. Tallerken.
plade tallerken gaffel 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 kniv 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 grönsak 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 svinekød svinekött svinekød svinekött tøj klær tøj klær stoler støvler stoler støvler nederdel skjørt nederdel skjørt jakke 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 skjorte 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 bukser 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 sko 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 dyrt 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 sokker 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 fodbold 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 cykel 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 sport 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 punkt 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 jakke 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 skjorte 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 bukser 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 sko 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 dyrt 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 sokker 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 fodbold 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 cykel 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 sport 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 punkt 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 punkt
Spel. Spørre. Spel. Spørre. Spel. Spørre. Spel. Spørre. Les. Lese. Les. Lese. Les. Lese. Les. Lese. Prøv. Prøvet. Prøv. Prøvet. Prøv. Prøvet. Prøv. Prøvet. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Forstå. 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 Skrive. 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 Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Fylle. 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 Ros. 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 Spørg. Spørre. Spørg. Spørre. Læs. Læse. Læs. Læse. Prøve. Prøvet. Prøve. Prøvet. Laver mad. Kok. Laver mad. Kok. Forstå. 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 Skrive. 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 Tænke. Synes at. Tænke. Synes at. Tale. Snakke. Tale. Snakke. Fylle. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Drikke. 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 Underviser. Lære bort. Underviser. Lære bort. Underviser. Lære bort.
Underviser. Lære bort. Telle. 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 Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. Bli ferdig. Afslut. Bli ferdig. Afslut. Bli ferdig. Afslut. Bli ferdig. Spise. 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 Ankomme. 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 Lave om. Ændring. Lave om. Ændring. Drikke. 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 Underviser. Lære bort. Underviser. Lære bort. Telle. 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 Brug for. Trenge. Brug for. Trenge. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. Bli ferdig. Afslut. Bli ferdig. Spise. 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 Hvile. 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 Betale. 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 Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Undersøgelse. Studere. Brug. Bruk. Brug. Bruk. Brug. Bruk. Brug. Bruk. Hugge. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. Bytte om. Kontakt. Bytte om.
kontakt, bytte om, kontakt, bytte om, dyrke, vokse, dyrke, vokse, dyrke, vokse, dyrke, vokse, maling, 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 hvile, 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 betale, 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 undersøgelse, studere, undersøgelse, studere, brug, bruk, brug, bruk, hugge, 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 få, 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 finne, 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 kontakt, bytte om, kontakt, bytte om, dyrke, vokse, maling, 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 te, tå, te, tå, te, tå, te, tå, håp, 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 smil, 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 tur, sving, tur, sving, tur, sving, tur, sving, skubbe, tryck, skubbe, tryck, skubbe, tryck, skubbe, tryck, följa efter, följ, följa efter, följ, följa efter, följ, följa efter, följ, bekymra, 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 sön, sova, sön, sova, sön, sova, sön, sova, hat, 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 undskyldning, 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 te, tå, te, tå, håp, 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 smil, smil,
Smil. Smil. Tur. Sving. Tur. Sving. Skubbe. Tryk. Skubbe. Tryk. Følge efter. Følg. Følge efter. Følg. Bekymre. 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 Søvn. Sove. Søvn. Sove. Had. Hat. Had. Hat. Undskyldning. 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 Trøm. Drøm. Trøm. Drøm. Trøm. Drøm. Trøm. Drøm. Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. God fornøjelse. Nyt. God fornøjelse. Nyt. God fornøjelse. Nyt. God fornøjelse. Nyt. Trække. Dra. Trække. Dra. Trække. Dra. Trække. Dra. Køre. Kjøre. Køre. Kjøre. Køre. Kjøre. Køre. Kjøre. Drepe. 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 Børste. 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 Trøm. Drøm. Trøm. Drøm. Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. Kjærlighet. Kærlighed. Kjærlighet. God fornøjelse. Nyt. God fornøjelse. Nyt. Trække. Dra. Trække. Dra. Køre. Kjøre. Køre. Kjøre. Drepe. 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 Børste. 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 Børste.
Gå glip av. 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 Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Invitere. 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 Pluk. Plukke. Pluk. Plukke. Pluk. Plukke. Pluk. Plukke. Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Passer. Passere. Passer. Passere. Passer. Passere. Passer. Passere. Post. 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 Grim. Stig. Grim. Stig. Grim. Stig. Grim. Stig. Grine. Latter. Grine. Latter. Grine. Latter. Grine. Latter. Er vise. Vise fram. Er vise. Vise fram. Er vise. Vise fram. Er vise. Vise fram. Gå glip av. Gå glip av. Gå glip av. Gå glip av. Pause. Gå i stykker. Pause. Gå i stykker. Invitere. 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 Pluk. Plukke. Pluk. Plukke. Kontroller. Kryss av. Kontroller. Kryss av. Passer. Passere. Passer. Passere. Post. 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 Grim. Stig. Grim. Stig. Grine. Latter. Grine. Latter. Er vise. Vise fram. Er vise. Vise fram. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Sitte. Sette. Sitte. Sette. Sitte. Sette. Sitte. Sette. Sinne. Sende. Sinne. Sende. Sinne. Sende.
sinne, sende, ørn, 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 sur, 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 sur. Sur, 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 tyk, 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 tyk. Et kors på TV-ers. Et kors. På TV-ers. Et kors. På TV-ers. Et kors. På TV-ers. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Tørstig. Tørst. Tørstig. Tørst. Tørstig. Tørst. Tørstig. Tørst. Blæse. Blåse. Blæse. Blåse. Besøg. Besøk. Besøg. Besøk. Sitte. Sette. Sitte. Sette. Sinne. Sende. Sinne. Sende. Ørn. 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 Sur. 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 Tyk. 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 Et kors. På TV-ers. Et kors. På TV-ers. Sy. Jeg vil. Sy. Jeg vil. Tørstig. Tørst. Tørstig. Tørst. Begge. Både. Begge. Både. Begge. Både. Begge. Både. Baglæns. Bakover. Baglæns. Bakover. Baglæns. Bakover. Baglæns. Bakover. Svag. Svak. Svag. Svak. Svag. Svak. Svag. Svak. Rundt om. Rundt. Rundt om. Rundt. Rundt om. Rundt. Rundt om. Rundt. Stærk. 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 Bag. Bak. Bag. Bak. Bag. Bak. Bag. Bak. Ret. Ikke sant. Ret. Ikke sant. Ret. Ikke sant. Ret. Ikke sant. Tynd. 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 Tynd.
Tynd. Tynd. Tynd. Tynd. Sulten. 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 Billig. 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 Begge. Båda. Begge. Båda. Baglæns. Bakover. Baglæns. Bakover. Svag. Svak. Svag. Svak. Rundt om. Rundt. Rundt om. Rundt. Stærk. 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 Bag. Bak. Bag. Bak. Ret. Ikke sandt. Ret. Ikke sandt. Tynd. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. Røyk. Røg. Røyk. Røg. Røyk. Røg. Røyk. Li. Bare. Li. Bare. Li. Bare. Li. Bare. Hull. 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 Låse. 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 Store. Flott. Store. Flott. Store. Flott. Store. Flott. Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Rund. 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 Røg. Røyk. Røg. Røyk. Li. Bare. Li. Bare. Hull. Hull.
Hul. Høl. Låse. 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 Store. Flott. Store. Flott. Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Fraværende. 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 Rund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. Skritt. Trin. Skritt. Trin. Skritt. Trin. Skritt. Pa. Bar. Pa. Bar. Pa. Bar. Pa. Bar. Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. Gifte sig. Gifte. Gifte sig. Gifte. Gifte sig. Gifte. Gifte sig. Mod. Imot. Mod. Imot. Mod. Imot. Mod. Imot. Bro. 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 Skat. Älskling. Skat. Älskling. Skat. Älskling. Skat. Älskling. Sejr. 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 Formue. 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 Trin. Skritt. Trin. Skritt. Pa. Bar. Pa. Bar. Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. Gifte sig. Gifte. Gifte sig. Mod. Imot. Mod. Imot. Bro. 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 Skat. Älskling. Skat. Älskling.
I live. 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 Rejse. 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 Vil. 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 Ert. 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 Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Klar. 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 Jage. Jagt. Jage. Jagt. Jage. Jagt. Jage. Jagt. Ligge. Å ligge. Ligge. Å ligge. Ligge. Å ligge. Ligge. Å ligge. Stolthed. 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 Bombe. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vil. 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 Ert. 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 Hemmelighed. Hemmelig. Hemmelighed. Hemmelig. Klar. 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 Jage. Jagt. Jage. Jagt. Ligge. Å ligge. Ligge. Å ligge. Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Besked. Budskap. Besked. Budskap. Besked. Budskap.
besked, budskap, blod, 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 mønt, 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 kæmpestor, enorm, kæmpestor, enorm, kæmpestor, enorm, kæmpestor, enorm, fængsel, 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 scene, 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 stemme, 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 måltid, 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 glæde, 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 chef, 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 besked, budskap, besked, budskap, blod, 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 mønt, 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 kæmpestor, enorm, kæmpestor, enorm, fængsel, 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 scene, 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 stemme, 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 kyst, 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 muskel, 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 tidsplan, rute, tidsplan, rute, tidsplan, rute, tidsplan, rute, frisk, färsk, frisk, färsk, frisk, färsk, frisk, färsk, helt, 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 vakt, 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 hukommelse, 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 del, dal, del, dal,
Dal. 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 Billede. Bilde. Billede. Bilde. Billede. Bilde. Billede. Bilde. I frygt. Frygt. I frygt. Frygt. I frygt. Frygt. I frygt. Frygt. Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. Rute. Tidsplan. Rute. Frisk. Fersk. Frisk. Fersk. Helt. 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 Vakt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. Bilde. Billede. Bilde. I frygt. Frygt. I frygt. Frygt. Skov. Skog. Skov. Skog. Skov. Skog. Skov. Skog. Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. Hun. Kvinde. Hun. Kvinde. Hun. Kvinde. Hun. Myg. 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 Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Indsamle. Samle in. Helt vildt. Gal. Helt vildt. Gal. Helt vildt. Gal. Helt vildt. Gal. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Knogle. Bein. Knogle. Bein. Knogle. Bein. Knogle. Bein. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Skov. Skog. Skov. Skog. Eksamen. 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 Fabrik. Fabrik.
Fabrik. Fabrik. Kvinde. Hun. Kvinde. Hun. Myg. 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 Indsamle. Samle inn. Indsamle. Samle inn. Helt vilt. Gal. Helt vilt. Gal. Glinte. Drage. Glinte. Drage. Knogle. Bein. Knogle. Bein. Kontanter. Penger. Kontanter. Penger. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bid. Be. Bid. Be. Bid. Be. Bid. Be. Et fly. Luftfartøy. Et fly. Luftfartøy. Et fly. Luftfartøy. Et fly. Luftfartøy. Helbred. Kurere. Helbred. Kurere. Helbred. Kurere. Helbred. Kurere. Hej. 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 Søl. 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 Sprog. Språk. Sprog. Språk. Sprog. Språk. Sprog. Språk. Skal. Bolle. Skal. Bolle. Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bid. Be. Bid. Be. Et fly. Luftfartøy. Et fly. Luftfartøy. Helbred. Kurere. Helbred. Kurere. Hej. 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 Søl. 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 Sprog. Språk. Sprog. Språk.